Dadagi chan, nang dadabudi waraugan ko. Dada siya, nang bunusidabagi, thadokpadi nattiye. Taibong mapung mahakna, nangga aiga thuno haina tamnamdrama male. Dadana fana nang bunusidasu, aina nangbu nung aina thangi kanjarabasu taibong mapung mahaki thawin childadi nangsa aigi inakta leive haroi haina khamlaba male chan. Dadana nangbu punchi lepul sienge haina nangbu aigi oye aigi taloi oye haina loidang thaja ke abung aijarakpani ko. Adubu asiba kauba mahangnadi nafamdagi dadabu shetuna pubire chan. Nang aibudi waraugan ko chan. Dada nangbu soidana lauwa lakiniye. Nangbu mikup amata miramleta aina thalokningkitabani.